wieczór, drogie Państwo. Witamy Was dzisiejszym świętem. Cieszymy się, że możemy dzisiaj grać tutaj dla Was. Bardzo uwielbiamy Wrocław i czas od czasu tutaj gramy. I dla nas w ogóle jest Polska jak już takim bliskim bardzo krajem. Także bardzo cieszymy się dzisiaj być tutaj. Łączymy w swojej muzyce różne języki. Śpiewamy na ukraińskim, na angielskim i śpiewamy na sanskrycie. Sanskryt jest podstawą naszej muzyki. Też używamy dużo mantr i też tworzymy taką muzykę etniczną w połączeniu z elektroniką i z dźwiękami i takimi tembrami różnych instrumentów różnych narodowości. Nie jesteśmy buddystkami, ale jesteśmy wegetarianami. Ale serdecznie zapraszam do Ciebie już zaczynać. Dziękujemy bardzo.